Klinjaše! Ono! Ej, to je Natalija, evo. Može bora, bora. Moć! Moć, ovo je da. Prijaz! Natalija, hvala. Hvala. Kako bi se zajedno umiješanje ne spela? Ah, tako je biti. Ne bolje. Thank you.
kaveri. Troops of Doom. Ei lähe. Tärkeet saa vitsi ensin. Vittu kyllä. Kuulun täältä. Häh? Joo. Kuulun. No tosiaan.